Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Шаерамы Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысеныз 100 ар тырмонэзлы дасяськон ужъёс кутско. Котырес лыдпусэз 2020-тӥ арын пусъём. Матысь дыре ини оргкомитет кылдытэмын луоз. Со сярысь аппарат кенешонын вераз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь Александр Бречалов. Оргкомитет огазеялоз элькун тӧрлыклэсь кивалтӥсьёсты, вань муниципал кылдытэтъёслэсь тӧрооссэс, ужбергатӥсьёсты. Со сяна, юбилей лыдпусэз пусъён пумысен асьсэлэсь ужрадъёссэс ӵектыны быгатозы вань мылкыд карисьёс но. Ӵектонъёсты эскероз нимысьтыз кылдытэм группа. Соин кивалтоз ачиз Бречалов, озьы ик «Удмурт кенеш» ассоциацилэн сӥё-дано президентэз Валентин Тубылов но Чайковскийлэн музееныз кивалтӥсь Татьяна Неганова. Туннэ нуналлы юбилеен валче одӥг уж юнматэмын ини. Удмурт лулчеберетъя центр интыяськоз Короленко театрлэн азьвыл юртаз, пусйиз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясь. Матысь дыре со Россия президент доры Удмуртилэн кунлык басьтэм дырысеныз 100 ар тырмонэз пусъён сярысь пуктэт кутон пумысен вазиськоз. Дауръем лыдпуссэ пусйыны дасяське Кез ёрос лыдӟиськонни. Ас юртэз библиотекалэн кемалась куашказ ини. 1995-тӥ арын книгаос выжизы ёросысь спорт школалэн кык этажъем юртаз. Со дырысен ногыӵе тупатъян-лэсьтон ужъёс ӧз радъяське. Со дыре ик лыдӟиськонни туннэ элькун но ёрос конкурсъёслэн вормисьсы луэ. Выль книгаос ӵем уг вуо ке но, арысь аре лыдӟисьёссы йыло. Маин кыскыны быгатэ калыкез Кез ёрос библиотека но кызьы дасясько ӧнерчиос бадӟым юбилейлы, таяз адӟытонамы. Майя Артемьева ёрос газет басьтэ ке но, ӟуч бамъёсты трос уг лыдӟиськы, шуэ. Нош удмурт кылын элькун газет-журналъёслы гожтӥськыны дуно усе. Кылем арысен ёрос лыдӟиськонние пыраны дышиз. Татын ужасьёс дэмлазы туала гожъяськисьёслэсь книгаоссэс лыдӟыны. Табере солэсь огшоры нуналъёссэ узырмыто детективъёс. Донцова та детективы талэн но интересно, что будет, ну, ма луоз дальше, ма поттоз со, кыӵе солэн, куда она, фу, кытчы со шеде, сыӵе марымъёсы, кызьы шуоно, ӟучен вераса, приключениосы. Интересно, и ми возьматэм, ма конце, ма солэн луэ, кытысь со ма поттэ. Интересно лыдӟем. Лыдӟиськонниысь ужасьёслэн верамзыя, берло аръёсы Кезын улӥсьёс лыдӟиськонлы тросгес дыр висъяны кутскизы. Нуналаз 50 пала лыдӟиськисьёс вуо. Кылем арын 2,5 сюрс пала адямилы лыдӟон билет сётэмын вал. Пусйыны кулэ, пӧлысьтызы ог 80-эз выль лыдӟисьёс. Выль книгаос татчы ичигес лыкто ке но, татын ужасьёс калыкез тунсыкъятыны быгато пӧртэм ужрадъёсын. Калыкен ужаны турттӥськомы. Тросэз шуныт кылъёс верало, пӧртэм викторинаос ортчытъяськомы, нылпиосын шудӥськомы, ужаськомы. Тани али гужем лагерьёс усьтӥсько. Милям ёрос библиотекамы туж активно, шуом, пыриське сыӵе ужрадэ. Нылпиос котькуд нунал лыкто, кык но, куинь но, ньыль но группа принимать кариськомы и мероприятиос ортчытӥськомы. Таяз ар экологиялы сӥземын бере дак, милям трос мероприятиос именно экологического направления луозы. Кылем арын, кылсярысь, «Большое чтение» элькун конкурсын «Самая старая книга в моей семье» проектэныз Кез лыдӟиськонни вормисе потӥз. 17-тӥ даурысь тужгес но трос, 58 издание утиськем Кезын улӥсьёс киын. Азьмынӥсьёс радын татысь лыдӟиськисьёс но. Соослэн тужгес но муресь шаертодонъя тодон-валанъёссы. Куинь ар ортчыса лыдӟиськоннилы 100 ар тырмоз, нош 1995-тӥ арысен татысь книга ӝажыосын висъетъёс одӥг пол но ӧз выльдӥське. Учконо ке, милям библиотекамы, шуом, текущий ремонт, тупатъяськон сыӵе кулэ ни вал милем, малы ке шуоно, ваньмыз бызе, и лыдӟиськисьёсмы сое адӟо, конечно, и ӧтьыны но куддыръя ке пыраське. Туэ лыдӟиськонниын лэсьтӥськон ужъёсын проектлы 100 сюрс манет висъязы. Проектсы туннэ дась ини. Кулэ луись коньдон вуиз ке, юбилейзэс выль юртын шудозы. Соин валче лыдӟиськисьёссы но йылозы, оско ӧнерчиос. Светлана Вахрушева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. 300-лэсь трос азбаръёсты но шутэтскон интыосты тупатъялозы туэ элькунамы «Городская среда» федерал программа улсын. Солэн Удмуртиын быдэсъяськемез пумысен кенешон ортчытӥз ӵектослэн кивалтӥсез, Россия Кун Думаысь депутат Александр Васильев. Гоголь нимо бульвар Ижкарын улӥсьёс понна дуно инты. Ижкарын улӥсьёс кема дыр ӵоже нюръяськизы писпу интыез утён понна. Табере отын чаклам банк интые шутэтскон площадка кылдоз. Лэсьтӥськон ужъёслы 44 миллион манет висъямын. Оглом «Городская среда» ӵектосэз улонэ пыӵатыны Удмуртие федерал коньдэтысь туэ 27 миллион манет вуиз. Улосвыл коньдэт 122 миллион манет висъяз. Та ужын одно ик лыдэ басьтоно калыкъёслэсь малпанъёссэс но, пусйиз Кун Думаысь депутат. Угось лэсьтӥськон ужъёс коркаосъёсы кутӥськоз калыкен бичам коньдон но. Алнашын туэ трос квартираем ньыль коркаослэн азбаръёсазы выль асфальт вӧлдыны чаклало. Куинязы валче бичаськыса, республикалэн уксёез мынэ со асфальт понны, бордюръёс лэсьтыны, а тани та милям уксёмы и калыклэн бичам уксёез, соос уже инфраструктуразэ лэсьтыны мынэ, отын детский площадкаос, урнаос, скамейкаос, освещение уличный, тӥни сыӵе общий уж лэсьтыны турттом. Гужем ни ке но, вошъяськись куазь сэрен кынмам висёнъёсын эмчиос доры трос адямиос лыкто. Таӵе вакыт черлам учыръёс мургес пыӵало: ангина, бронхит, гайморит но мукет висёнъёсы выжо. Куазь тупаса ке но, висисьёс уг кулэсмо. Пӧсен, ӵемысь пуэдэн черлало автомашинаен ветлӥсьёс но офисъёсын пукисьёс. Ваньмызлы янгыш кондиционеръёс. Кызьы шуо ӧнерчиос, берло дыре висёнэ вуттӥсь микроорганизмъёс тӧл пельтон интыосын но улыны дышо. Вот сыӵе микроорганизмъёс вызывает пневмонии, там, бронхиты. И вроде педлон до того пӧсь, а адямиослэн пневмония. И уд но малпаськы, может пневмония луыны. А вот даже кудӥзлэн кызонэз но йӧназ уг луы, кызтэк но, и кылзӥськыса но куддыръя, хрипъёсыз но уг луы. Лэчкод, состояние обычно секыт висё. Состояние секыт, лэчкод рентгенэ, а отын пневмония. Туннэ быдэс дуннеын доноръёслэсь нуналзэс пусъё. Соин валче вир басьтонъя элькун станциын Удмуртиысь сӥё-дано доноръёсты сӥлы карозы. Озьы ик соослы выль лабораторилэсь ужамзэ возьматозы. Вирез эскеронъя выль амалэз станциын 2016-тӥ арысен уже куто. Полимеразная цепная реакция нимаськись лабораторий методъя ВИЧ-ез, Б но Ц гепатитъёсты рос-прос эскеронъёсты ортчытэмлэсь азьвыл ик шараяны луэ. Туннэ Самара улос вылын егитъёслэн «Иволга» форумзы кутскоз. Отчы Удмуртиысь но делегаци мынӥз, 75 адями. 10 нунал ӵоже форум улсын тренингъёс, конференциос, адӟытонъёс, экспертъёсын пумиськонъёс ортчылозы. Озьы ик егитъёс пӧртэм удысъёсъя асьсэлэсь проектъёссэс возьматозы. Вормисьёс 300 сюрс манет грантъёс басьтозы. «Мынам Удмуртие» телеканалын ужасьёс нош ик адӟем карымонъёс пӧлын. Таяз радэ вожвылъяськон фестивале быдэс Россиысь журналистъёс пыриськизы. Ужрад «Щит России» шуыса нимаськиз. Ортчиз со Пермь карын таяз шутэтскон нуналъёсы. Оглом «Щит России» нимо фестивале кунысь 280 телепрограммаос но 120 радиоверанъёс ыстэмын вал. Фестивальлэн куронъёсызъя вань ужъёс атыкай музъемез утёнэн герӟаськемын луыны кулэ. «Зачем уходишь на войну» нимо фильм бордын ужазы журналист Светлана Буланова, оператор Юрий Егоров но режиссёр Анатолий Добряков. Программа Ижкарын будэм егит пиос сярысь. Валтӥсь геройёс пӧлын полковник Денис Зарецкий. Ижкарысь пиосын ӵош со егит дыръяз спецназэ шеде. Эшъёсыныз ӵош уно пол Кавказэ вуылэ. Татысь, Ижевскысь, пияшъёсын ӵош басьтэмын Дудаевлэсь дворецсэ. Татын тани фильмын пыртэмын со, пыртэмын видеосъёмкаос, хроникаос, кудзэ соос асьсэос снимать каризы. Верам потэ, что тӥни таӵе фильмъёс али, мыным потэ, егит поколенилы возьматыны кулэ тросгес но ӵемгес. Ижкарысь тодосчиослэн юртазы тодмо удмурт философлэн Альберт Разинлэн «Кузьым гурт — дунне культуралэн шур сюлэмыз» книгаеныз тодматскон ортчиз. Радъяз сое «Алнаш землячество». Та книгаез бордын автор кык ар пала ужаз. Сое энциклопедия шуид ке, уд янгыша. 336 бамын гожтэмын Алнаш ёросысь Кузьым гуртлэн кылдэмез, пӧртэм вакытъёсы улэм-вылэмез, интынимъёс, сям-йылолъёс, адӟем карымон адямиос но трос мукетыз сярысь. Озьы книгаын тодосчи аслэсьтыз улон, яратон, удмуртлык но адямилык пумысен малпанъёссэ усьтэ. Кузьым гурт сярысь лыдӟисьёслы бадӟым кузьым. Таӵе кылъёсын дунъяз Альберт Разинлэсь выль ужзэ элькунысьтымы калык суредась Пётр Ёлкин. Та верамен быдэсак соглаш луоно. Альберт Алексеевич аслаз вордскем гуртэз сярысь гожъямъёсаз усьтэ удмурт калыкмылэсь лулпушсэ, сямзэ, инкуазен эшлыко кусып возьыны быгатэмзэ. Гурт пыр ведь вераны быгатэ аслэсьтыз вань дуннеез яратэмзэ. Мыным соиз кельше. Вот асьмеос малпаськом, что вот со книгая ведь школаосын можно сыӵе уж нуыны, да? Со целый университет вообще, солэн книгаез. Мар литература ужъёссэ, литература ужъёссэ поттэ, мон малпамъя, со исторический памятник аслыз пуктэ. Марлы ке шуоно, Туннэ нуналын кин со книгаез адӟиз, кияз кутӥз, со вань улон, улӥсь, гурт улӥ калыкез со синазы поттоз. Та мур книга, татын история но асьмелэн, удмуртъёслэн. И та учебник, учебный пособие та асьмелэн нылпиослы, кызьы историез дышетыны кутсконо. Альберт Разин котьку данъяз но дунъяз гурт калыкез. Адямилыко луон возиське гуртын, шуэ со. «Кузьымгурт — дунне культуралэн шор сюлмыз» книгаяз гуртлэн историез, ортчем сюресэз сяна, валтӥсь геройёс — улосчиосыз, соослэн ужаны быгатэмзы, асьсэ нимынызы вань удмурт калыкмес данъямзы. Калыкмы милям туж удалтэмын. Милям композитормы, крезьгурчимы вань Михаил Оськин, писательмы Пётр Николаевич Кузнецов вань, тодосчиосмы вань, авиаконструктор Калаевмы вань, колхоз вань дыръя Кузьымгурт Удмурт Элькунын нырысетӥ инты басьтӥз урожайя. И бригадалы сётэмын кун премия. Альберт Разинлэн выль книгаез тунсыко луоз пӧртэм арлыдо лыдӟисьёслы. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Выльзэ сюжетмес учке туннэ ӝытазе. Пумиськытозь.